Yeah. Are you following South African news? If not, uyatibambelela. Lengakusho sitawuboshwa sonke. Yes, sitawuboshwa sonke yejesu. Ngale kuleli side labo KZN Mkhwanazi akadlali. Konke nje kwathi nje mak uthatha lapha jike lapha esitokisini. Kuze tawungena emabhandini la serious kulomnyaka lo. Nabaya bomchunu khona lo baboti potsa lo labahamba bayokhuluma Julius Malema kabi lephesha kwetulwandle. But bona thatha racist ikhiphile ibhula ngathi nayo ngekhathi kulesa sibalo lesibalo lapha. Labantu laba badle 2 billion at a go. Asiphume lapho lelinye libhandini. Angimalema manje seyihambeme. Ubabathe bekuspam sema Pokemon, bekuspam sema toys. Little judge, I am white. You are black. There's no way you can win this case. Uyabona ke mabhandini lasi. Ngingathi ke na Sushi King. Ngasi na Sushi King. Ngathi nayo tawula labaliwe lapha. Utheke nase kubaqhaza lapha bathi bafuna nalapha bebalutha. Uyayibona ke la sayifika ithinsethe nekhona ke. I mean la sayifika ithinse bona khona ke manje. Ifuna naba bebalutha. Bathi lo wake nje. Ngese nange maphoyisa. Nange maphoyisa ndawo.